أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хирияб исламияб жамагӀат. Гьаниб дун кватӀаралъухъ дида штраф лъезе кколаан гьаниб. Асдие цинги рагӀи кьолеб буго кӀалъазе. Гьанже, диналъул вацал, дица нужеда щибха абилеб, дица васият гьабула нужеда, гьас абухъе тӀад ругел имамзабазе, дибирзабазе, малъухъе гъозе, малъухъе хьвадин абун, гьимахъа битӀун ккола кинабго иш. Гьаб росдал гӀадат батаниги абун, дида чанго бакӀ батана, налъи гьабунги, цинги гъоб цо чияс гьабураб жо, гъоб мискинчиясги гьабулеб, кӀиго-лъабго соналъ гъоб налъи бецӀичӀо хутӀарав чи гьаб сахлъи гурин кколедел. Гьанже гъоб релълъуна, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас исламалде халкъ ахӀулеб махалъ, жодоца умумуца гьабулеб букӀараб жо рехун тун, жодоца гьеб цинги гьеб динищал гьабилеб абуралде релълъун гъоб. Гьанже цо мискиналъун чиясе гӀадамаца кумек гьабулеб букӀуна. Гьанже нага гъовги бечелъун цогидаб мискинлъун кканани, гъоб хисе ккола гъоб хӀукму. Гъо мискинго вукӀарасе кьечӀого, гьанже гъо цогидаб мискинлъарасе кьезе ккола гъовги рехун тун. Гьанже цебехун, цинги умумуца гьабулеб букӀанин абун, цохӀого цо гӀадамаги ахӀун кваназари, гъоза боцӀи юхъун гъол кваназари, домаха букӀана, букӀун батани дол мустахӀикъалъун кьезе, жакъа гъолдасан 10 нухалъ мустахӀикъ цоги бакӀ буго, гъоб жо дибирзабаз малъулеб буго, гьез малъараб гьабизе киназего нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.